E estudio di BBL ku nos ta ofresé aki na MBO ta un estudio ku bo por kombiná traha i studia. Hopi biaha e estudionan ta un dia di lès, anto e sobrá di siman bo por traha. Anto di e forma aki bo por bira un profeshonal den bo trabou maske bo ta trahando ainda. Net asina mi kier a puntra, studia un bia pa siman, anto traha e otro, ban pone 4 dianan, anto tòg bo por yega na un diploma sertifiká? Korekto. Esei ta e meta prinsipal ku nos tin. Nos ke aportá na e komunidat di Boneiru, nos ke pa Boneiru haña hopi posibilidat pa por studia i bira profeshonal den nan área. So tin hopi persona ku tin hopi aña di eksperensia den nan trabou, pero nunka haña oportunidat pa studia. Anto esei nos di MBO ta ofresé un oportunidat pa bo mustra ki balor bo tin komo un personal. Ken ta esnan ku por partisipá na e tipo di estudionan aki? E aña aki MBO eigenlijk a amplia asina tantu den tur su estudionan di BBL ku ta ofresé, ku den hopi área nos tambe ofresé BBL opleidingen. Bo por hasi kòki, bo por hasi kuido i bienestar, pedagogisch medewerker, bo por hasi techniek, bo por hasi IT, bo por hasi tambe administratie. Dus tur esakinan ta posibel na MBO. Bo ta bisa studia i traha, esun ku ta studia traha, naturalmente mester ta traha den e ramo ku e skohe si. Korekto. Bo mester tin un trabou den e área ku bo ta bai studia pe. Bo a menshoná awe, m'a kombersá tambe ku mucha hòmber 30 aña, pero kualke ora e tene di estudio ta pa hóben, pero esaki ta pa te ki edat un hende por partisipá? E estudio di BBL ta spesialmente pa tur persona ku ke studia. Ke men e no tin un límite di edat. Nos tin studiantenan hopi yòn ku ta skohe konsiente ku nan ke traha mesora, nan no ke sinta tur dia den banki, nan ke bai traha i bini skol. Anto nos tin hendenan grandi kaba den nan 60 aña ku tòg ta skohe pa bin haal nan diploma, pasobra ta algu ku nan meresé. Laat me pasa pa juffrouw aki. Juffrouw, te ki dia nan por sigui inskribí pa e kursonan aki? Ok, pa e kursonan aki por inskribí te ku djaweps dia 19 di yanüari 2023. Naturalmente esaki ta trata si pa e siguiente aña eskolar, no? Korekto, aña eskolar 2023-2024. Kon tin ku hasi esaki? Esaki nos ta via di nos website www.mbobonaire.com. Mi sa kua di boso hendenan ku ta kisas ta wak nos, ban bisa for di eksterior, Kòrsou, BES, Sint Maarten, Statia, tambe por partisipá na un tipo di estudio asina aki? Sigur ku si. Nan tambe por apliká via di nos website mbobonaire.com, bo ta klek riba meld je aan, anto einan bo ta yena bo datos, nos por tuma kontakto ku bo mesora. Si bo ke papia ku nos tambe, wak riba website na nos number di telefòn, anto bo por tuma tur informashon serka nos. Awendia nos tin tur kos digital, ke nos por hasi intake digital, duna bo tur informashon ku bo mester promé ku bo kuminsá. Mi no sa kua di boso ta hasi invitashon final. Ok, mi ke invitá pueblo di Boneiru, BES tur pa bini òf meld bo mes aan riba e website i hasi uso di oportunidat aki pa bo sigui un estudio na MBO Boneiru.